Si Muḥend Ṭaher Ugemmaṭ d yiwen gar wid yesfaydin s ttawilat i iwezzeɛ ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu ɣef yimeɛdar. Nesteqsa-t-id u yefreḥ mačči d kra, am yessaweḍ yenna-d: "Ur umineɣ ara ad d-yaweḍ, ad iyi-d-iṣiḥ ttawil-akini, yiwen tricycle à moteur neɣ yiwet tkerrust n tlata rwadi." Ad s-id-nsel. C'est vrai, umneɣ igzem uḍar-iw, 5 ans ki l'hôpital. Qqareɣ-as i docteur gezm-iyi-t, iḍmeɛ ad t-iṣubi. À la fin igguma ad iṣubi, igzem-it. Alors ẓriɣ ad igzem uḍar-iw, mi takerrust-agi, incroyable. Ur umineɣ ara akka i ddunit-iw ad tt-waliɣ akka, vraiment ur umineɣ ara. Voilà. Lḥemdullah ya Rebbi. Takerrust-agi, akk wid i yi-iɛawnen, wid iḥan fell-i. Tzemreḍ ad tneqleḍ. Wanag nekkini d aqedduḥ kan deg uxxam, ur wacu ẓriɣ. Tzemreḍ ad teffɣeḍ akka s wakin i tzemreḍ. Ça va, ttawin-iyi warraw-iw. Mais c'est toujours yiwen mmi, yiwen mmi rkuzu-s-ini akked tkerrust. Ttruḥuɣ ɣer lǧanaza, ttruḥuɣ ɣer tmeɣriwin, mi awa. Ttgamiɣ ad ṣebreɣ, ur ttruḥuɣ ara. Tura s tricycle-agi. Ah, dinna tura kkseɣ aɣbel-iw dayen. Ad ruḥeɣ aniwer bɣiɣ, ɣer leḥbab, ar daya. Dagi mazal. Mebruk fell-ak. Allah yesselmek. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.